Where body dey for that better jollification wey you no go dey think say, ah, I no get this one, I no get this one. Where everything wey you dey find na im dey where you tanda put. Na that one dem dey call better house. Still on the matter of bringing better better house come una side, where you go buy and your bank account no go shake, eh? Na im we carry come so. My name na Amaka Osasere. Una see am, eh? This house na four bedroom fully detached duplex wey dey for one ogba wey dem dey call Ajah for Obodo, Lagos, Nigeria. As una see so, we dey the parking space where dem fit park car, and this property dey sit on 330 square foot, na square meters of property of land. You see am, this side fit carry two cars and e no go shake. Small space go still dey where your children, your pikins dem fit play around. But make we waka enter inside the house, make we see as the house make sense. So una come with me. As we enter so, na the parlour na im we dey so. This parlour big, e no too big o, but e big enough to carry everything wey you wan put for this parlour. You see say we don make the part, the place where you fit put your television, and this light go bring out the beauty of any inch of television wey you put for this side. And you see, all these lights wey you don put, e don make this place make sense. And up here we get the Bluetooth speakers wey go dey play gbedu, you know those gbedu wey dey burst brain. And here na the big windows wey we get, wey go bring in fresh air, and e go also bring in natural light. You know when you go dey see light wey go dey torchlight inside house, so we get big windows. For this side, e get the side for you where you go fit put your dining table, but load dey there, so you no go see am. But when you come buy the house, you go see say e dey. So make we see the other part of the house. We go see the first bedroom wey dey this side, then we go enter see the kitchen. But una go meet me inside the kitchen. Una know as we dey do am na. So make una meet me inside kitchen. We dey inside the kitchen. Na here we dey take cook all those better food. This gas cooker, na here you go take cook that banga soup and better starch. You know say when e don make sense, eh, you come stay here, chop life, chop small for here, for this place with your chair wey you go don put. This one na im oyibo people dey call marble countertop. You fit put two chairs for here, stay chop, or you fit even use this place take cut all those veggies and everything wey you see. You see these lighting, dem dey call am, oyibo dey call am pendant lighting. Na this lighting go fit show you wetin you dey do for here. And we get beautiful lighting features. Bluetooth speakers don also dey here, so you fit dey hear that gbedu wey dey burst brain for inside kitchen as you dey cook. And space don dey for this side. You fit even decide say you fit put television. Air conditioning port don dey in place for you for here, where you fit put knack AC. You know say you no need to dey sweat. No forget say this side, this one na im dey take out all the smoke, all the heat. When you go dey kitchen, you see say I no dey sweat. Na so you go dey when you dey cook for here. This part, no sweating for inside kitchen. You go dey suck out all the smoke, all the heat. You see say this place, we get cabinet. This one na im dem dey call wardrobe, different wardrobe. We get the one wey dey up, we also get the one wey dey down. And this one na im dem dey call marble countertop for English. We don get our basin wey we go take wash. Na two dey here. You fit decide say you wan wash for here or you wan wash. You fit move this tap anyhow you want. You see, we still get more cupboard for here, more cupboard. This side, we don make am for you where you go take put your washing machine. And for this side wey we dey so, you see say more wardrobe o. Make I dey open am, make una dey torchlight am. See am, more wardrobe dey this side. That banga soup, when you don cook am, e don cold, and you need say oga need to chop, you go stay here warm am. You see say e dey work, light even dey inside. This one, na here I dey use take grill chicken. You wan cook, you know say you no wan boil that chicken, you no wan fry am. Na here you go use take make am, e go suck out all the oil for inside. Ah, when you don make am, e go too make sense. For this side wey we dey, na im be the mini parlour. You fit put your chair for this side, put another one for this side, then you here don dey set for you to put that television wey you want for here. You know one thing wey I like for this mini parlour? E even get where you fit, dem dey call am, oyibo dey call am balcony, where you fit comot, Come see who dey inside this place. You see am, you fit even see your neighbor for the other side. You see am, the glass dey fine. You go just decorate am the way you want. Fresh air fit dey even enter for this side. The place make sense die. So make we see the other three rooms, the three rooms wey dey. For this side wey I dey so, we get two rooms. One for my right hand side and the other one wey dey left hand side. So make we waka enter, see the second bedroom. Make una see as e be. Then we also waka see the third bedroom. Then una go meet me for the masters, the oga and madam room. This one na the oga and madam room. As una dey see am so, e big wella. King size bed, better bed, fit sit down put for here and space go dey this side. You see this one na im oyibo dey call see-through window. So you fit get natural light, better light dey enter, and e fit even also bring fresh air. You see, we get big windows wey start from down reach up, big windows. And this one na the wardrobe, big wardrobe wey you fit take una clothes and una shoe, both madam own and oga own, and space go still remain. So make we enter, make we see the toilet and bathroom as e be. This one na the oga and madam bedroom. You see say e big, e no too big o, like other house, but at least e dey okay because you go fit stay inside here and space go still dey. This one na the bath. So if I decide say I wan bath for here, bath, you see the tap for here. We also get windows. I like the tiles wey dem use. E get white and e get touch of ash for inside. And the tiles, the same tiles wey dem use for floor, na im dem still use for the walls. E reach up wella. If I decide say I no wan use this bath, I fit use this other one, shower, direct shower go dey pour for my head for this side. And for this side so, we get our mirror wey you fit take use chopmate, look your face. You know say we women, we like make we dey see ourselves as e make sense. We also don get the water heater for here and this beautiful light fixture wey go shine put make you see road well well. Our big windows also dey here. So make we go see other parts of this oga and madam room. Never see the place wey dem dey call balcony, so make we go see that one. If I waka comot from this door, we go see the balcony. And the balcony, one thing I like about this balcony, na place wey you fit stand, dey see everything wey dey happen for yonder, for where you dey, for the area. This balcony lead to the second balcony. You know say that balcony wey I tell una wey dey the small parlour, this balcony, if you from here you waka, e go take you to the small parlour. If you no wan follow this side comot, from here you go enter the small parlour, go checkmate that film or that thing wey you wan watch. And e wide, e fine. You see this property, you know say I talk am say na four bedroom fully detached duplex wey dey for Obodo Ajah, Lagos, Nigeria. You see say the place make sense, eh? And na money wey you buy, this place na something wey you buy. As I talk am say money go still remain for account. No be the one wey you go buy finish, you come dey reason say, ah, money don finish. No, when you buy this one, money go still remain. This property now dey sell now for 80 million naira. Now, as I dey talk now, and we just get two units for this property. Na only two pere na im remain. After the two, e go waka comot for market. Una know as una dey do am now. You know say e good make you subscribe. That red button, make you torchlight am, press am. So once I drop more videos for this channel, you go be among the first people wey go dey see am. And you see say e get one bell wey dey like gbaga, when you hit am, e go do gbaga. That bell, torchlight am too. Then don't forget say we need to dey share. You know say I dey always talk am say e good make we dey share to our father, mama or brother, even your enemy. Share am give am this video, because you no know who dey find property or who need anything for anything wey we dey talk about real estate for Nigeria, you know say Marquis Parks Royale, we dey here for you. We wan make sure say this year 2022, everybody go be landlord. If no be one house, at least even if na land, you suppose get am. Make una no forget say na Amaka carry this one come una side. I no leave una o, na waka, waka o, I just dey waka pass.